Naaiv doqc nyanc ga'naaiv. Yie nuqv jienv naaiv, naaiv ninh daaih lorz nyanc aqv naaiv. Naaic yie nuqv jienv oc. Nuqv jienv naaiv naaiv. Nuqv jienv yie doqc naaiv ninh njiec ninh nyanc aqv naaiv. Ga'naaiv naaiv, ninh nyanc aqv. Doqc ga'naaiv njiec ninh nyanc aqv. Ov, mbuox ninh. Yaac naaic. Nuqv mbuox ninh nor ninh za'naaic nyanc aqv. Nuqv jienv njaaux njaaux gauh guenx daaih ninh hiuv duqv nyei. Yie nuqv jienv nor ninh hiuv duqv mingh lorz nyanc nyei. Gorngv hiuv duqv nor mv haih nyanc aqv. Ninh lorz buatc deix ga'naaiv daaih nyanc aqv. Norm ndortv naaiv. Yie nuqv nor ninh lorz buatc nyanc aqv. Naaiv faix nyei lorqc loz, jiex jaux hnangv yungz daaih duqv mbu'ziex hnyangx beiv taux ih zanc hlo deix aqv. Lorz sung bu'juonh naaiv lorqc, gauh hlo deix sung bu'juonh lorqc. Zouv nor, zouv daaih maiv ganh naaiv duqv gaux yietc donx nyei lorqc. Hietv fanh ziu mbiaatc deix. Daaih mbuo yungz daaih yungz gau ziangh maiv oix nyanc aqv. Yungz maengx maaih norm nor daaih lomh naaiv lorqc. Hitv deix yie dorh mingh dapv jienv juangc jienv mangc gaax ninh hnangv nor yiem. Maaih ziex norm doqc nor yie zorqv daaih yungz jienv naaiv. Zorqv ga'naaiv daaih fie dapv jienv. Za'gengh za'bomc mv dongz ninh aqv, zorqv mv cuotv aqv, zorqv mv duqv aqv. Zoux lorz norm ga'naaiv daaih, zorqv ninh daaih dapv jienv hnangv za'gengh. Dangh ninh daaih tiux daaih, cuotv daaih tiux deic nyei daaih noic mv duqv ninh, zorqv mv duqv ninh aqv. Yaac naaiv, mangc gaax naaiv. Dapv jienv naaiv. Daaih nor faix nyei nor naaiv, nor faix nyei. Wuom daaih nzaaux daaih yienc daaih wuom. Wuov se ninh mbuo hnyouv sie haic loh. Yie jienv wuom mingh yie zorqv deix ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Jiex yie mv nzueic, yie zorqv daaih zorqv dapv aqv. Zorqv ninh dapv jienv. Dauh faix dauh naaiv, dauh faix naaiv heuc doh gouv nor. Dapv ninh aqv, dapv jienv ninh. Naaiv maaih zuqc hei hei bouh jienv ninh daaih nor ninh ok nyei. Se gorngv meih zorqv siepv nyei nor ninh nyaiv tin nyaiv deic nyei. Meih hei hei bouh nor ok nyei, bouh jienv ninh mingh. Bun ninh mv dongz ninh nor ninh ok nyei, meih dongz zuqc nor ninh nyaiv tin deic nyei oc. Nyaiv meih bungx guangc nyei oc. Mangc gaax. Yie dapv jienv naaiv, yie zorqv ga'naaiv daaih uix bun ninh. Ninh hlo deix nyei lorqc naaiv. Meih mangc gaax. Ni, i dauh ni. Daaih yie zorqv deix ga'naaiv daaih uix ninh mbuo. Zorqv orv lorz haic. Zorqv jai nyei orv, zorqv wuov qaa, caux jienv baeqc citv normh uix ninh mbuo. Haih baetv cuotv nyei oc, haih piu cuotv nyei oc. Mbuo hnoi yie yungz dauh naaiv dapv mv norm naaiv lorqc, daaih yie mbuox meih, ninh biaux cuotv mienh za'naaic dingx laaih mi'aqv, lorz mv buatc mi'aqv. Mangc jienv yie, ga'naaiv uix ninh mbuo. Naaiv qaa mba'hnoi zorqv daaih baac gitv benx น้ำแข็ง mi'aqv. Zorqv daaih hieh jienv naaiv bun ninh mbuo ganh nyanc. Hietv deix naaiv. Naaiv baeqc citv, baeqc citv naaiv ninh mbuo nyanc henv loh, nyanc henv loh. Zorqv deix ga'naaiv dapv jienv, dapv jienv deix ninh mbuo laangh. Zorqv deix gomv jienv aqv. Mangc dauh aqv. Mangc oc, guoqv. Biaux, biaux mingh. Daaih yiem ndau. I can see camera. Okay, see my hand. And that's a burger meat. Yeah. Turtle going to get bite. Yeah. Norm ninh, norm hnangv nor. Mangc gaax. Wow. I like that turtle. More? Baby? I'm going to toss them. Is that a big turtle? Is that a big turtle? Is that a big turtle? Look, go away, go away from me. Norm gaengh guenx ninh. Norm naaiv duqv dongh kuv aqv, duqv dongh naaic. Naaiv nyei hnoi kov duqv daaih duqv i buo biei hnoi hnangv norm naaiv. Norm naaiv corc zing gau. Another one? Small one? Small, yeah. Daaih maaih norm faix nyei hnangv nor. Okay, I will toss it. I gotta toss. Naaiv, touch maah. Muoqv maah. Cuotv nziex lorqc. It's so seaweed. It's like seaweed. Maaih norm faix nyei hnangv nor ninh. Norm faix nyei. Gox dongh wuov ninh aapv zuqc nor. He loves me. He got my face. Duqv i buo biei hnoi biaa hnoi mv duqv yienc wuom. Hnoi dapv jienv wuov norm wuov dapv jienv naaiv mingh, biaux cuotv mingh, yie mv ndapv ga'naaiv. Yie ndapv jienv ga'naaiv ninh mbuo haih cuotv aqv. Ndapv jienv ga'naaiv ninh haih cuotv aqv. What's this one? What's this one? That one same thing. Oh, this side. Fih hnangv nyei. I found it. Dapv jienv wuom. I want this side. Dapv wuom. I want this side. Hi, turtle. I touch it and get far. Nziaauc zuqc, okay? Yeah. Okay. I touch a big turtle. It's love me. Wuom hietv ndongc naaiv gaux aqv. Mangc mv buatc oc naaiv. Mangc mv buatc benx ndaamv-tongv, ndaamv-zoh gaux aqv. Yie bouh ninh mbuo cuotv oc. Yie bouh ninh mbuo cuotv. Mangc jienv. Faix nyei. Naaiv faix nyei. Ga'naaiv da'faanh yie mbuo zouv nyanc nor, yie mbuo zouv nzengc lorqc, naaiv doh gouv nor. Ninh njiec wuom mi'aqv. Not the big one. I like the big one. Mangc mv dauh, dauh hlo nyei naaiv. Duqv muoqv zuqc king guoqv, duqv bungx ninh king oc, duqv muoqv zuqc mangc gaax. Naaiv hlo deix lorqc, dauh naaiv baac hlo nyei, dapv jienv ninh aqv. I like it. Okay. What do we go do now? I see your head. Naaiv dauh, dauh faix nyei. Now I see your feet. Now I see that. I see that thing. Dauh hlo. Big. Yo, yo, ganh dauh betv faix liuz. Oma, he scratch you? Yeah, yeah. Scratch me, scratch me, scratch me, scratch me. Mangc mv buatc benx oc, nyutc ziux jienv. Well, you put a big rock on it. Naaiv qaqv. You like it? You gonna eat it right now? Yeah. It could be dirty. Maybe they eat later on. Maybe it could be dirty. Yeah. Okay. Save some for later. Save some for later. Yeah. Betv cuotv mangc, mangc, sipv ong daaih, jiex wuov daaih, yiem ndorm jienv. Uix ninh, dangh deix naaiv nduov, baeqc citv daaih hietv jienv bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo nyanc baeqc citv. Camv deix. Hietv jienv baeqc citv aqv. Norm, maaih jangv ong koi mbuo mangc liuz niaa, dapv jienv naaiv. Ok. Dapv nzoih aqv, dapv jienv miev, dapv nzoih aqv liuz. Koi oc. Kuonx jienv nzunc, kuonx jienv bun wuov. Daaih maaih norm doqc, Nor naaiv doh-ngaengc, doh-ndorn, doh-kuqv ngaengc wuov nyungc. Jangv deix doh-kuqv mau, mv deix norm doh-kuqv ngaengc. Mangc wuov guoqv. Mv naaiv daaih king mingh, tong taav zuqc kuv. Deix hietv jienv ninh mv naqv niaa. Da'faix nyei lorqc naaiv doz, faix gorngv doh-ngaengc. Da'nyeic zorqv jangx huaav dauh daaih caux jienv ninh. Is that baby? I love that baby. I saw her baby. Baby. I saw that baby. Hi, baby. Hi, baby. That's baby. Zorqv wuom daaih nzaaux daaih. Ndau jieqv wuov dauh, jangx yie uix wuov, ga'ndiev yangh yangh wuov dauh yie naaiv nyei. Yie zorqv i dauh dapv jienv bun ninh mbuo benx doic yie naaiv mangc daaih. Benx doic yie naaiv nziaauc. Ninh mbuo nqox gau lauh haic, mv buatc jiex ninh mbuo doic lorqc. Mangc gaax. Mbuo nyanc mbu'naaic duqv, dien duqv, camv mbuo nyanc duqv. Camv deix naaiv bun meih mbuo. I dauh mbuo seix nyanc daaih. Wuom guon loh. Wuom guon loh. Guon jienv ninh mbuo.